So, heddiw ni'n siarad amdan Cymraeg fel iaith. So, y rheswm pam dwi 'di dewis y pwnc ydy achos dwi'n hoffi siarad Cymraeg a dwi hefyd yn gweithio yn teigalfi, so dwi bob tro yn siarad Cymraeg yn y gweithle. Mae'n cael i fi fel siarad Cymraeg lot well, a hefyd dach chi'n gallu fel bod yn rili dda fel improfio sut i siarad Cymraeg i ffrindiau chdi neu i pobl yn y gweithle neu jyst athrawon neu pobl yn y teulu. So ie, dyna pam dwi 'di dewis o. So yn y pwnc Cymraeg, Cymraeg fel iaith, da ni ar hyn o bryd yn gwneud gwaith i fel siarad amdan y ffilm. So ar hyn o bryd da ni'n siarad amdan ffilm o'r enw Patagonia. A ie, mae hwnna'n rili dda, ffilm da iawn. So da ni ar hyn o bryd yn gwneud gwaith ar hwnna. Hefyd, yn gallu fel datblygu lot o sgiliau Cymraeg fel iaith, fatha sgiliau cyfathrebu hefo pobl. Dwi'n rili hoffi'r Cymraeg fel iaith a gobeithio fyddwch chi yn hoffi fo os da chi'n pigo y pwnc hefyd. Da ni hefyd yn wneud lot o cerddi hefyd, lot o waith ar cerddi. A ie, mae jyst yn helpu fi i datblygu wrth siarad Cymraeg a datblygu sut i sgwennu mwy yn Cymraeg. A da ni yn dysgu lot wrth siarad Cymraeg ac i gwneud gwaith ar y iaith Cymraeg hefyd.